Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste preokupa ho sidadaun estranjeiru sira ne'ebé hala'o atividade negósiu ki'ik iha Timor-Leste no husu governu atu define polítika investimentu ba estranjeiru. Timoroan sira preokupa ho prezensa negosiante estranjeiru iha Timor-Leste, tanba hala'o atividade negósiu ki'ik sira ne'ebé mak timoroan sira mós bele halo, hanesan fase kareta no motór, suku roupa, no negósiu sira seluk tan. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste mós preokupa ho situasaun ne'e, tanba konsidera hadau timoroan sira-nia servisu. Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ba asuntu dezenvolvimentu ekonomia no planu estratéjiku, Hernani Agostinho Soares hateten, sidadaun estranjeiru mai Timor atu halo hotu atividade negósiu ne'ebé timoroan sira mós bele halo, tanba lei mak permite. Tanba ne'e CCITL husu governu atu define polítika ida ba investimentu estranjeiru, nune'e labele hala'o fali atividade negósiu ki'ik iha rai-laran, hodi hadau timoroan sira-nia servisu. Tuir loloos ne'e, Timor ne'e, ita labele permite hanesan ne'e. Maibé, komu lei, ita-nia lei ne'e hatete dehan katak ema estranjeiru bele, kualkér uitoan de'it mós sira bele halo. Ida-ne'e mak lei mak fó dalan. Maibé iha rai seluk-seluk, iha nasaun seluk-seluk ne'e la permite para ema estranjeiru mai fila fali halo fali servisu ki'ikoan sira hanesan ne'e. Sira-ne'e mai tenke sira loke kampu traballu ba timoroan, la'ós mai buka moris. Ita bolu sira investór, la'ós sira mai fila fali buka moris ne'e. Ita distinge buat ne'e. Labele sira mai fila fali buka moris, mai, realidade iha Timor mak ne'e. Empreza barak mai husi rai-liur, maibé sira lori sira-nia traballadór, sira lori sira-nia ema hotu, depois mai sira buka moris fali ita-nia rai. La'ós investidór, ida-ne'e mak problema. Bai, ida-ne'e sai nafatin advokasia ba CCITL, nafatin ko'alia governu para tenke muda ba sasán sira-ne'e. Se hanesan ne'e, etu bikan ida timoroan nian, ema seluk mai han tiha, entaun ita han fali saida? To'os ne'e ki'ikoan ida ita atu halo ita-nian, maibé sira mai hotu rame-rame halo ita-nia to'os hotu, entaun ita bá moris fali ne'ebé? Ida-ne'e sai preokupasaun boot. Ne'e mak governu tenke halo polítika ne'e klaru. Problema ne'e konseitu polítika ne'e. Konseitu polítika tenke klaru. Ita tenke hatete ida-ne'e labele halo, ida-ne'e timoroan mak halo, ida-ne'e imi bele halo. I imi bele halo mós, imi tenke hiring timoroan sira, ka fó servisu ba timoroan sira, ema hanesan ne'e, ema hanesan ne'e, ema na'in 15 ka, 12 ka, ou besik 100 ka, ne'e tenke ita fó ne'e, tenke iha duni lei, definisaun ne'e tenke klaru. Ida ne'ebé mak mikroempreza, ida ne'ebé mak be pekenas empreza, ida ne'ebé mak médiu, ida ne'ebé mak be grande, tenke ser klaru. Agora, ita seidauk uza lei sira-ne'e, la hatuur tuir lei, tanba ne'e mak hotu-hotu ne'e la'o tuir dalan ida de'it. Agora, ema estranjeiru mós mai fa'an fali baso mós ne'e, suku sapatu mós ne'e, buat hotu-hotu sira halo. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria hateten, iha ona lei lisensiamentu setoriál ba atividade komersiál atu regula, no governu kria tan dekretu governu atu define prosedimentu sira. Loos duni ita presiza kontrola negosiante sira ne'ebé husi liur mós halo atividades ne'ebé mak hanesan ho ita-nia, saida, emprezáriu sira iha rai-laran. Ne'e, wainhira ita atu hasai lisensiamentu komersiál ne'e, ne'e ita sei halo vistoria para atu haree fatin ne'e própriu ka lae. Por ezemplu, sira halo konstrusaun ba fatin ne'e ba halo besik fila fali iha merkadu, tanba ne'e ita labele. Ne'ebé, husi parte yang, por ezemplu, husi Ministériu Komérsiu Indústria karik ida dekretu governu kona-ba prosedimentu ba lisensiamentu setoriál komersiál ne'e, ne'e ita iha, ne'e ita bele proibe, ita bele halo kontrolu ne'ebé di'ak ho dalan liuhusi mekanizmu vistoria ne'ebé mak apropriadu para hodi bele kontrola ita-nia negosiante sira husi rai-liur ne'e. Ita sei kontrola ne'e ita através husi asaun vistoria. Ita sei halo vistoria bainhira sira atu hahú sira-nia negósiu ne'e. I depois sei iha vistoria regularmente, i depois sei iha tan vistoria ofisiozu ne'e. Karik iha tempu ruma ita presiza atu halo vistoria para atu haree katak sira-nia atividade ne'e la'o duni ka lae, ou sira kumpre duni be rekizitus ne'ebé maka iha ne'e. Antes ne'e, Diretór Ezekutivu SERVE-IP mós hateten, lejizlasaun Timor-Leste mak fó espasu ba negosiante estranjeiru atu mai halo atividade negósiu ki'ikoan sira iha Timor. Tuir dadus husi tinan 2013 to'o ohin loron, estranjeiru hamutuk 5360 resin mak rejistu iha Unidade Rejistu Komersiál SERVE-IP atu hala'o negósiu. Ekipa kobertura, GMN.